Superiore libro quiest quartus arcanae, satis abunde dictum, es de ceremonis en initiatornibus magis, verum quoniam doctis et iam in ac arte provectis, videtur scripsise, quod speciatim de ceremonis neo agat, sed de genere potius loquatur. Videmus enim in hoc libello Isagogen quandam magiae vanitatis, et quasi versentur in representi, distinctas spicturum functiones conspicient, quomodo ilios ad colloquium aliscere oporteat, quid qualibet die, quave ora agendum sit, et quomodo quasi syllabatim descriptum legent, in summa omnium magicarum prestigiarum principia in hoc libello. Dendre exorcisat. Benedictum es. Dendre exorcisat. Benedictum es.